haina hailam sogon dong na an blog hingke tini na an blog hingke ang bore asar khlainai hingke nok nai tong an blog no payasak ang bahai ke asar khlai bahai ke khai nok nai tong di hingke drog bu bahai ke khlai anu bu sabai jang ringa si hapan khlai na ringa to tin khlai na hingke nok nai tong di boroi ang kisa sa su khlai nai asuk kabang khlai ya nonggo haini sa adorok Pasal ke ang mos yog inagra nai pun pare jira ro yog nai yog inagra Ki ang oro na ha jira bai mos kuri yog phere wi na ha te oro ang pasporon yog tongo Ogur na ang tabuti khalai na gara tini bai khalai agur bai khalai la hangke te sa thokugu gur kutuya khosaka ang tabore pokong khagnai ke pokutukla hangke ang bono kare buina sinai kutubi tongla ha haipano te kisa buti ranggara la sithang hakin ang bono kare na sinai yang ani mosla rok ready baijak pasporon rok jira rok moso ang kabang kukiro ha tmani ke ang boroi asar yok kesanai hi ingkita kang oro mosoro yogina gana thogo boni pore ang bore ro sinai oro pela sotui rok loina bayang sorok sotui rok nai tambo tangke sorok nai so ang nang masia hanya roina kala ha ulo sanai si nai hai mar pinai nai ya hike boroi ang asu kabang khlai ya temani hike ano binigar ro kere hike ang oko kuduk nargi tong maya khane bile hike hani bagai asu kabang khlai ya ta hani kita sa no sa mero khlai si tak rona yang gurbutei ajagawa hike bono robai pure ang koli khole rona Kolai rosnai tabu inke bob obuti anggur buti romani bora ha hike ang bono kari rosinai Thoka kutui mola ha tak bonang kari rosinai to sungri asu kedek kari rosinai anasar sai negra bahain ka to thokha no ang sijak ton ke moya khosakang si ang kari khosakang si ang koi bazan sai nei kha thok ja ge sa sau ge tak kesango bahain ka sai negra thok nai si tonggo ang ang kisa mosori yok khero jak oro han bangai mosori yok thong tongkha thokha nong asi sare nyai musuksu asike thokha bazani sa no palia bazani pore asaro san palia no thokha ang kisamo sokap ang makiro hangke ba tubu maso phere ro manchi diok la hata bohok dera nai thokha ta ndaro antini di video bahan yang jawai kha comment khai sabai di te ni rong ni dolok bai bo share ro khale lai di ta Facebook rồi go WhatsApp rồi go WhatsApp status rồi go rồi là gì cái share rồi khale lai di
Kian tini do blog asuk nang sinai kan ro bai te kai sak katal video to bo wei malai philai ya tabok ang op khai sinai